Mudzimu wa Abrahamu, Mudzimu wa Isaka, Mudzimu wa Jakobo. Khotsi o lugaho ri a livhuwa nga tshino tshifhinga tsha ano masiari. Ri livhuwa Baba, Muṋe wanga u vha hone hau, Muṋe wanga u bva tshe ino dende ya tikwa. Muṋe wanga ro vhona zwimangadzo, ro pfa i tshi khou amba Muṋe wanga nga dzinyimbo, ra pfa u tshi khou amba na nga ipfi ḽau. Muṋe wanga vhanzhi kha kha mashaka ashu na dzikhonani dzashu, Muṋe wanga wo vha tonda vha tshi thufhadza vha hangwela zwivhi. Ri a livhuwa ngano madekwana ri nga vha na tshifhinga tshilapfu zwa dovha ra vhuya vha tonga mushumo washu wo khunyelela matsheloni zwa zwino to vhofha zwo ri vhale luṅwalo lwa Mudzimu ri kone u rabela ri ṱuwe hone sala thabelo yone sala mushumo washu wo fhedza wone sala na uri kha ri vhale luṅwalo lwashu afha mani ndi a thi nga i khaula lwa matsheloni thoma luṅwe u itela uri ri ṱavhanyedze ri fhedze ngo ṱavhanyedza. Kha ri vhale hafha kha Luka 17. Luka 17. Luka 17. Luka 17. Ri thome hafha kha Luka 17 ri thoma u vhala kha verse 21. Luka 17. Mulaedza une wa khou ri thusa kha ngambo dzoṱhe dze ra thoma u tou thoma ri tshi thoma muṱangano ri kone u ri khou ranga vho tshimbilisani hani na nṋe ri ḓo tshimbilisani hani kha ri vhale. Musi a tshi vhudziswa nga Vhafarisei vha tshi ri, Muvhuso wa Mudzimu u ḓo ḓa lini? A vha fhindula a ri, Muvhuso wa Mudzimu a u ḓi nga zwi vhonwaho nga maṱo, nahone a u nga ḓo pfi, Vhona, asuyu, kana asuḽa, ngauri vhonani, muvhuso wa Mudzimu u ngomu haṋu. A amba na vhafunziwa vhawe a ri, Hu ḓo ḓa maḓuvha ane na ḓo ṱulutshelwa u vhona ḓuvha ḽithihi ḽa Murwa-muthu ni si ḽi vhone. Vha ḓo ni vhudza vha ri, Vhona fhaḽa, vhona afha, ni songo ya, ni songo vha tevhela. Ngauri vhunga lupenyo lu tshi penya lu tshi bva ṱaḓulu lwa vhonetshela zwi re tsini ha makole, ndi zwine zwa ḓo ita Murwa-muthu nga ḓuvha ḽawe. Hone tshawe hu ḓo vha uri a range u ṱhuphiwa zwinzhi, a laṱwe nga ulu lushaka. Zwe zwa itwa misi ya Noaxe, ndi zwine zwa ḓo itwa na nga maḓuvha a Murwa-muthu. Vho vha vha tshi ḽa, vha tshi nwa, vha tshi dzea, vha tshi dzewa, ha vhuya swika ḓuvha ḽe Noaxe a dzhena gungwani ngaḽo. Maḓi mahulu a ḓa vha fhedza vhoṱhe. Ndi zwe vha ita na nga misi ya Loto. Vho vha vha tshi ḽa, vha tshi nwa, vha tshi renga, vha tshi rengisa, vha tshi zwala, vha tshi fhaṱa. Huno musi Loto a tshi bva muḓini wa Sodoma, ha na mulilo na tsevhela zwi tshi bva ṱaḓulu zwa vha fhedza vhoṱhe. Ndi zwine vha ḓo ita na musi Murwa-muthu a tshi vho ḓo vhonala. Musi uyo a re kha ṱhanga ya nnḓu, thundu yawe i nḓuni a songo tsa yo i dzhia, na a re tsimuni a songo humela zwi re murahu. Elelwani musadzi wa Loto. Ane a ṱoḓa u vhulunga muya wawe u ḓo u lovhisa, ane a u lovhisa u ḓo u isa vhutshiloni. Ndi a ni vhudza ndi ri, vhusiku uho vhavhili vha ḓo vha vhe kha vhulaloni vhuthihi, muṅwe wavho u ḓo ṱanganedzwa, muṅwe u ḓo laṱwa. Vhavhili vha ḓo vha vha tshi khou kuisana, muṅwe wavho u ḓo ṱanganedzwa, muṅwe a laṱwa. Vhavhili vha ḓo vha vhe tsimuni, muṅwe wavho u ḓo ṱanganedzwa, muṅwe a laṱwa. Vha fhindula vha ri, Murena ngafhi? Ene a ri, Hu re na mutumbu ndi hune maanga a kuvhanganela hone. Amen. Afha kha 22 na 23 ri kone u amba ri fhedze. Verse 22 A amba na vhafunziwa vhawe a ri, Hu ḓo ḓa maḓuvha ane na ḓo ṱulutshelwa u vhona ḓuvha ḽithihi ḽa Murwa muthu ni si ḽi vhone. Vha ḓo ni vhudza vha ri, Vhona fhaḽa! Vhona afha! Ni songo ya, ni songo vha tevhela. Ngauri vhunga lupenyo lu tshi penya lu tshi bva ṱaḓulu lwa vhonetshela zwi re tsini ha makole, ndi zwine zwa ḓo ita Murwa muthu nga ḓuvha ḽawe. Hone tshawe hu ḓo vha uri a range u ṱhuphiwa zwinzhi, a laṱwe nga ulu lushaka. Ri a livhuwa ngano masiari ra ri tshi khou amba ndi a tshihumbudze vhathu vhashu thi zwino nga mukgwa we mushumo wa vha u takuwa ngawo tou bva ḓuvha tshe wa vula ho ambiwa mafhungo manzhi o fhambananaho o vha a tshi khou itela zwa uri vhathu vhoṱhe kha tshino vhadzulapo vha shango kha ri phaphame tshikhathi tsho fhela hezwi ene muṋe a tshi amba a tshi ri Ha maṱungu aya a wela vho thoma ndi roṱhe ri ḓo humbula zwori nga tshifhinga tsha maḓi mahulu hu to tshidzwa ṱhoho dza 8 muṱa muthihi kha shango ḽoṱhe zwi sa tonga fhano venḓa ṱhaṅwe ra ri venḓa u tshidzwa muṱa muthihi fhela shango ḽoṱhe ha tshidzwa vhathu vha 8 shango ḽoṱhe ḽa dzhiwa nga maḓi ḽa fa ḽa fhela Sodoma and Gomora u tshiswa ho bva ṱhoho tharu fhedzi Munna na vhana vhawe fhedzi vha tendelwa u bva kha iyo khakhathi vha dzhia lwendo vha ṱuwa. Zwino nga ndavha ya hetshi tshilidzi hetshi tshine Jesu a khou tshi amba hafha a tshi ri, fhedzi ndi ḓo thoma nda tambudziwa uri hu ḓo kona u bvelela hetsho tshiimo. Zwino thi ni a zwi vhona zwori Jesu o no tambula ndi kale o tambula ngei kha ḽa Israele, o dielwa nga zwibigiri haningei vha mu vhulaya uri vhane vha ḓo ṱanganela nae kha eneo maṱhupho e Jesu a ṱangana nao hu tshi ḓo bvelela heyi khakhathi heyi ye ya bva ye ya ambiwa zwori yo ya bvelela vho u thoma nga tshifhinga tsha kale a ḓa maḓi mahulu shangoni na tshikhathi tsha muḓi wa Sodoma ni Gomora wo no panduka u pandukela shango zwino zwo no vha khagala vhana vha khotsi anga a zwi tsha to nyagiwa ni havhaḽani thi ḓivhi Nahone kha muḓi wa Sodoma ni Gomora thi u vhoni muḓi wonoyo na miḓi ya tsini nawo. Zwino hezwi ndi zwithu zwo ḓadzaho shango ḽoṱhe ende ndi zwone zwithu zwine zwa ita zwori mudzimu a vhuye na uri nga funa zwori upfhi shango ḽi nga si fhele mara nga heyi tshiimo tshe ra ima tsha ima vhathu vha ima khatsho zwi ḓo fhela. A thi ri ri roṱhe ri tshi vhala hafha ri tshi thetshelesa ri a zwi pfa na dzingambo dzi tshi ambiwa na vhasadzi na vhanna vha tshi vho claima zwo ri na riṋe a ri fhiwa thendelo yo uri ndi tshi nyaga u dzea muṅwe munna ndi tendele zwi vhe zwi kha mulayo. A ni a ni khou pfa zwo ri ndi vhuṱudzi ho rumiwa tshiṅwe tshithu tshine tsha vho nyaga zwo ri vhathu vhadzulapo vha shangoni muṅwe na muṅwe ima ima mani nga vhutshilo hau sedze sedze zwo ri a huna swina ḽine ḽa khou ḓo ntswela na ngori tshikhali tsho ri ri kuvhanganyiwe tshini tshi pfo tshipfi manga hune na vha na mutumbu manga a ḓo kuvhanganaho manga ndi vhana vha mudzimu mutumbu ndi ene muṋe jesu Jesu a tshi takuwa u tshi duga mulilo hafha a tshi ya vhukovhela vha tshi vhona lupenyo vhana vha mudzimu vha ḓo ṱavha mikosi vho takala ngori ndi tshikhathi tshavho tsho uri vha vhofhololwe hafho he Jesu a ḓo swika ima hone vhana vha mudzimu vha ḓo swika vha ima henefho vhaswa huno sala huno sala zwi sa bvi ngo tori khou ita taswilili nga maanḓa heḽi shango nga mangala na iwe wo no sala u si tshaho kha vhanzhi a thi nṋe na muṋe Jesu khou zwi amba yori na vhavhili vho lala mbeteni muthihi vha ḓo siana ḓo sia mufunwa wawe tshi mutakadzela ni tshilisa na mare mara muṅwe ḓo sala fhala nṱha mbete muṅwe a phinyela na vhaṅwe zwi tshi ya nga mini nga mishumo nori na shangoni wo ita mini nani khou amba zwori nga si kone u vhidza arali nda ri kuvhangana hafha ri khou tou itela uri ḓe ḽe kholomo ndi khou itela zwori mimuya ya vhathu i vhofhololiwe miya anga na khotsi anga muya wa vha ri nga u isi mavhiḓani hafhaḽa. Tshone mavhiḓani ndi muvhili wavho, muya una une wa ḓo ya hone. Ndi wone we Jesu a bva a sia vhugala a ḓa hafha shangoni uri a ḓe a fele vhathu, mimuya yavho i vhuyele Mudzimuni. Habe ni humbule zwo uri na nga tshikhathi tsha musi Adamu a tshi tshinya, Jehova o pfi ene muṋe o lavhelesa. Mara tshi swika ho ngo tovhelelana na Sathane we a vha itisa. Ho ngo tovhelelana uri Sathane o ḓa ngena kha nṋe wa fhura vhathu vhanga. O fhumula a khuthadzana na havha vhathu a vha ambadza zwo fanelaho marevho. Upfi nngu ye ya vhulawa hafhaḽani yo vhe ene muṋe Jesu ṅwana wawe. Ho ṅwana u ḓiwa maṱupha hoyu. Ni khou hana tshithu tshi sa haniwi. Mara upfi upfi mini upfi ene muṋe Jehova o konḓelela u swika tshikhathi tshine a ḓivha zwori ndi ḓo vhona ḓuvha ḽithihi ra ḓo kuvhangana ra ramba roṱhe vhone khotsi anga na vhone miyanga hoyu saṱhane na mubikela na mahalwa na na ndi ene makhulu khae hu nukha lufu lu bvaho kha mudzimu one day u ḓo fa ni si tsha dovha na mubona na vhoinwi na shumisana naye mara kha hoyu jesu a huna lufu ndi nnyi muṋe hanefhano kha ḽino shango a pfi u vhuya kunda lufu a vhuyelwa mavhiḓani a vuwa a si tsha vhonwa lwa ṋama mara a vhonala ṱhanzi dza amba zwori ro mu vhona na musi a tshi ṱuwa tshango ṱaḓulu upfi u ḓo dovha a vhuya ndi ufhio muṅwe a huna nṋe ndi khou ambela zwori heḽi dzina ḽa Jesu a ḽi litshiwi a ḽi a u ḽi fara u tshi litsha na iwe une wa ḓivha zwa uri nṋe ndi khou balelwa nga tshivhiḓe kana vha tshi ḓivha zwa uri ndi namela dziphele vhusiku vha ngulaya kha vha lwise zwa uri kha dzi ṱuwe muṱani wawe zwi ḓifha muthu a tshi kha ḓi tshimbila hezwo tshi kha ḓi bosta ngazwo mara ḓuvha ḽe vha ḓo fukedza maṱo tshifhaṱuwo tshi vha tshi fukedza labi u tshi vho pfhi a tsheo u tshi vho tou nyagelelwa bulege ya special zwo ri kha vho vhewa hafhalani u khou ḓo dzhiwa nga motshara zwi ḓo vha zwi si tsheo i ḓo vha i khou itoi ya vhone muṋe na zwezwo zwithu nga zwone zwi tshi vho vha claima mara tshithu tshithu tshithihi muya wavho ḓo vha u tshi khou zwi vhona ṋama i ḓo vha i si tsha zwi vhona ngori ṋama hayo ndi tsini muya u ya kule nṋe kuri zwine zwi pfa zwi fareni a zwino ndavha no pfisa hani ṱhaṅwe muṅwe riṋe ṱhaṅwe tou pfa zwavhuḓi zwezwo Jesu u khou vhuya u vhuya munna wa kale munna we a kunda lufu vhokhotsi ashu vho fa na vhomakhulukuku washu vho fa a ri ḓivhea vha hone mara hoyu na vhuṱanzi naye zwo ro ya mudzimuni ngori na vharabeli vha tshi rabele vha ṱangana naye ndi khosi o ḓodzelwa vhuhosi ya kale na kale U vhona mahosi a kale vho Aburahamu vha mu vhona muthu vhukati ha ḓaka Aburahamu a tshi khou bva dzinndwani a mu fha na zwiḽiwa zwe Aburahamu a sa ḓivhi zwa uri bikiwa nga nnyi mara Aburahamu a tshi mu fhumula hu pfhi ha ḓivhi ha ḓivhi lushaka lwa hawe na vhahawe na maḓuvha a vhutshilo ha ḓivhei Adama o vha sa vhaliwi maḓuvha a tshi kha ḓivha a sathu tshinya maḓuvha a Adama a tshi thoma u vhaliwa o vhaliwa nga ḓuvha ḽa muthu o no wa o ruwa aḽa muri we wa iledziwa ha thoma upfi one two ha na miṅwaha ya vhaliwa kha Adamu ho vha hu si na vhukala kha Adamu hu si na vhuṱhannga kha Adamu o ima tshiimoni tshine vho kunda vha ḓo ima khatsho zwi a nyagea zwo ri ri vhudzane ngazwo ndi nga si ambe tshikhathi tshilapfu Jesu u khou vhuya Jesu u khou vhuya lwala ri tshi zwi vhona vhakala vha tshi kurabelele kwavho vhenevho vhakala vho fuma ngena vhe vha thoma u ḓivhana na vhasingwa nṋe ro vha vhona nṋe ri tshi fumba ndi vhone vha vha tshi ḓa vha vhala bivhili mulani a vhali bivhili ri amba nga vhafu mara havha vha tshi swika vha i vula bivhili ra funḓedzwa nga kufumbele kwa vho Abrahamu kwa vho Abrahamu kwa kale nga mini vha vha vhakala vha vha tshi funana na mudzimu vha tshi lala dzithavhani hafhaḽa vho tshivhoni ngoni vhathu vhashu songo litsha ḽi tshi ambiwa dzina ḽawe ḽi a mangadza upfi tshi mangadzo dzina ḽi ndi tshi Jesu ndi dzina Ndo luambiwa vhanna vha vhulawa nga dziṱhanga vha to khaulwa nga dzimbaḓo mutsinga ṱhoho dzavho dza vhewa kha zwigoḓelo zwi tshi isiwa musanda vha musanda vho no nyaga ṱhoho ya Johane ngori ṱhoho ya Johane vho ḓala vhuṱanzi ha Mudzimu. Mudzimu woṱhe vho gidelwa nṱha ha Johana upfhi vha tshi amba kha vhaṅwe vha tshi zwi amba vha ri ṱhoho ya Johane ya fhufha luraru hafhaḽani ya lingedza u amba mulingameli vha ri o lingedza u amba lwa bvela nnḓa ngori o vhutshela dzitsinga a bvela u amba na mini o vho ḓala vhuṱanzi. Vha ni tshi tamba na vha ni tshi vhudziwa na tamba na ni nga ḓaisa tshi tshitshilisi na midzimu yaṋu midzimu yaṋu yo fela vhathu. Why vha tshi tamba vhathu ni tamba nga tshikhathi tshi tsha tenda hetshi khathi tshine na vha kha tshi tsha tenda vhadzulapo vha shangoni a vha tsha fanela u tamba tshe vha fara khwaṱhisa takuwa na vhana vhau kokhonyedze mudzimu tshi vhonisa dzinḓila nga wa tshifhele na vhana vhonani kweli ḽo fukedza shango ḽoṱhe uri ḽo vho thanyaho zwi tsha vhonala. Khou nyaga u swika mudzimu ndi imbe dzina ḽa mudzimu. Ndi nyaga u swika phanḓa ene muṋe khosi ndi imbe dzina ḽawe ndi tshi khou tshipfi ri tshi swika ri tshi swika. Ṅwananga na u tshi hole mani u tshi ita khaho muvhuso a tsha ḓo vha na mulenzhe muthihi kana ḽiṱo ḽithihi u swika u muthu o fhelelaho. Vhuhole ndi ya ṋamani muya wa vha ungo vha tshihole vhuhole ha muya Ndi wa Mudzimu malofha o ṱhavhelaho shango ḽoṱhe. Khotsi anga nao vha nga ḓivha u vhala Bivhili, mara ha malofha vha songo swikelela khao vha nga tendelwi hangei. Ngori upfi vhoṱhe vhe vha vhoniwa nga vho-Johane na vhaporofita vha u thoma vho vhonala uri tshirengulu tsha havha vhathu vha vha na malofha. Vhana vha Isiraele vho bva nga malofha a zwifuwo, ha ṱhavhiwa dzikholomo ya vhakwekwe na dzikhuhu zwi tshi ya nga miṱa. Vha lala vho dzula, pfi ṋama ya hone ni ḽe no ima nga milenzhe vho fara dzimbaḓa. Vha tshi khou lavhelesa shango ḽa tshi thembisa na fhano shangoni. Zwino a ro ngo thembiswa na fhano shangoni, ro thembiswa kule hune u tshi swika hone na lufu a lu tsha ḓo dovha lwa sendela tsini na iwe. Ri fa luthihi fhano ra tshila tshoṱhe. Kha ri ime nga milenzhe ri imbe luimbo ri rabele, ndi a zwi vhona zwa ḓuvha ḽo fhela, ḓo ḓuvha ra zwi amba.